Sa cellphone video na ini, mailing ang ginibong bakit relay kan mga residente sa sarong nasusulong harong sa Barangay Palnab del Sur, Birac, Catanduanes. Mag-alas 9 kasudmang aga, mailing man sa video, ang sarong pulis na iyo ang nagmamanayar nga ni tulos na mapuo ang kalayo. Ang pulis sa video, iyo si Police Staff Sergeant Renen de los Reyes, ang tagapagtaram kang Birac PNP. Istorya niya, mantang nasa pagbantay sinda para sa barangay asin sangguni ang kabataan election sa nasambit na barangay. Sarong residente subot ang nakapagpaisi sa iya dapit sa nasabing insidente, kung sa nasa 200 metro man ang rayo kang nasulong harong sa sendang area. Sa kapos na concerned citizen po na bakit relay po, and ang sendong lingkod, iyo po ang sarong po sa nagbomba duman po. Kung mayroon niyo po sa video, tigano mi po so ano to, day na madamay so ibang mga pagtarait po. Medyo ano po siya, taraning-taning po so harong and light materials lang po so pinunan, and then so even po so kataning po may mga light materials po duman ng mga harong po tabi. Makaliis ning 5 minutos, nag-abot naman ang personalis kang BFP. Pasado las 10 ning aga kang maideklara ining fire out. Sa investigasyon, nagpunang kalayo sa nabayang pigiinit na tubig sa kusina sa pagsadiring harong kang pamilya Abobos. Dahilan taagibo ang kusina sa light materials, marikas na luminakup ang kalayo. Ngawan niya na ibilin duman sa akin niya na si Jennifer Abobo na saro din sa nagbabantay duman sa sendang tindahan. Ngunyan, ining po si Miss Jennifer Abobo, napansin niya na may usok na duman sa may bandang kitchen nila. Tapos yun, pag ano niya, is yun, nasusulot na so kitchen nila. Tapos agad-agad man siyang nagagabing tuwang sa mga kapitbahay nila, kapagaran man na nagbigay man ng ayuda sa mga kapitbahay at yun, mag-abot ni duman, nagbabakit relay po sila. Katakod kang insidente, may mga pigtungkusan man ang BFP nga ni maibitaran ang mga insidente ning kasulo. Talagang dakula pong importante po ito kasi para sa muya po, yung mga residente nga po na may aram po hindi, is nagiging pong force multiplier po ng Bureau of Fire Protection. Ano? At kung habang wala pa kami, at least hindi na po makalat, so hindi na po madakul po sa apoy. Sa datos kang opisina, ininang ikalimang insidente ning kasulo na naitala sa sendang banwaan ngunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal